Police report. Idol Dennis Kamen. Nagpalagip manen iti Highway Patrol Group kadagitay motorista nga bantayan ng nimbag dagiti lugan tapno likligan iti panakapakaw wenno panakakarnap na. Punati Highway Patrol Group babaeng kini Police Major Johnville Balweta, team leader ti Highway Patrol Group nagaputa fiesta adumanen agriran manen dagitay agandata nga agitaray iti motorsiklo nga nakaparada kadagitay pagparkingan nabagada nga tapno maliklikan iti panakakarnap na ket idubulak datoy manubela kasama saan nga ibatbati dagitay tolbek tapno maliklikan ti panakatemtar ti panakitaray dagito nga motorsiklo bagana nga itireto nga tawang ket awon pa iti kasot karnating iti probinsya ti Ilocos Norte kitang saben manageable pala ang sitwasyon dagiti luglugan iti probinsya ti Ilocos Norte inaawan iti may bati nga tolbek awon met matakaw kasi iti pamati iti HPG Idol Bernard kadi cases iti karnating Amom Idol Dance ti ana makitak tatanga obserbaran digiti ngamin motor tata ditoy or tatanga motor ket kiles kasi deta motor ko tata kiles deta nagatang ko Idol Dance iso nga no haang ka nga umasideg hang aglukat di nga gandar deta motorsiklo Idol Dennis iso ta high tech tatan so nga narigat damot high-end sinalam hangin Maxen. Agora na TBG Honda ADV no ano na ADV advance no kanita Honda ADV 160cc dito inalak Idol Dance medyo nataray ADV so nga kung HPG Idol Bernard or iti luglugan no kwa no liklikam idubulak mo at dapat pagilakam jay steering wheel na sunod na mapay iti manibela at doon maliklikan unless no bagkaten tay tawag kita detan awan ti maramid mo ngem ore pa bagkaten na alis lang madlaw no kwan nailugan iti van iti may sa motorsiklo nga takawin da Idol Bernard kay may sapay dagiti maban agreep ko iti taltalon ibadala tan ti yung taigid di kami iti luglugan da pati kurong-kurong as Idol Bernard iso nga alis no kwat pa nakakakarnap dagito nuti ko na dan no awan iti mang temtar iti may sa mananakaw narigat amatakaw ti may sa nga banag ng runa no adda iti public places Idol Bernard. Yung pagsiatan na kung na HPG, awang pa iti kasot karnating, itireto nga tawen 2025. Yung nagpalagid da, kapot a fiesta, adol ito may makiudong, makipiesta at Lawag City, nagparkingatan, iti igit ti kalkalsada. Idol Dennis Gabriel Alipio, Tatak, Aramen.